Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơ̆ng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn amăng mơguah hrơi 7, lơ 1 blan 5 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng, biă dah mông anai kâo kiăng ră ruai, laih pơdŏng hiăp, laih truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng kơ kâo, laih đơ đam čar tơpơngư, wơ̆t hăng gah čar tơpơngư čar Kur, wơ̆t hăng gah Canada, Finland, America, wơ̆t hăng abih bang Jrai phung djuai ania kơ khăp hăng ƀô̆ eng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng, biă dah hmâo ta hmâo mă bruă, laih hmâo mơ̆ng hrơi 1 truh hrơi 6, laih anŭn amăng hrơi 7 anai jing ñu ta pơdơi. Tui anŭn mơ̆n biă dah amăng hrơi pơdơi anai, ta pơpă ta nao lĕ. Tui mơ̆ ih ră brơi kâo. Kiăng tui ta mĭn tui kâo pô anŭn. Hrơi 7 lĕ, ta pioh mông kơ Ơi Adai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai amăng hrơi 7. Hơ̆k mơak amăng hrơi 7. Kơ truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Wơ̆t hăng mông anai jing ñu tơkuh lĕ anŭn blan phrâo. Blan phrâo anai lĕ jing ñu amăng hrơi phrâo amăng blan. Laih anŭn thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hơget ƀing ta tŭ ngă ră anai. Tui anŭn mơ̆n tui kâo mĭn kâo, amăng anai lĕ. Biă dah anŭn kơnh kâo nao sang jơnum. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta pơ anai čar tơpơngư lĕ. Ô, rơngot hning biă mă met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng abih bang anih anŏk. Kâo hmâo hơget ôh, jing mông anai lĕ amăng hrơi 7, samơ̆ kâo rơkâo kơ ƀing ih, iâu laĭ brơi kơ kâo. Laih iâu laĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Wơ̆t hăng hrơi anai jing hrơi ta lĕ anŭn, wơ, ta lĕ ñu mơak klă, hrơi mơak klă, yua kơ hrơi hmâo lơ 1, laih hmâo hrơi 7. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn hiư̆m pă tơlơi đaŏ djơ̆, hiư̆m pă tơlơi đaŏ ƀu djơ̆. Samơ̆ tŏ tui, laih đuaĭ tui anŭn mơ̆n. Laih anŭn hiư̆m pă ta thâo krăn arăng ngă djơ̆, laih hiư̆m pă ta thâo krăn arăng ngă ƀu djơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Yua hơget lĕ kâo dưi laĭ đĭ hăng tơlơi anŭn kơ ƀing ta. Yua dah kâo ƀuh lŏm ta wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania kâo, laih djŏp anih anŏk dŏ sol ngol, dŏ kiaŏ tui hăng anŏ tơlơi ƀu djơ̆. Wơ̆t abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta tăm hơƀuh, laih hăng tơlơi anŭn, laih hăng abih bang, laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tăm hơƀuh djơ̆ hăng ƀu djơ̆. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng gah kâo nao gah anai čar tơpơngư ta mơ̆ hlâo. Gah Việt Nam ƀing ta. Ta hmâo lŏm ta tơlơi đaŏ. Biă dah lŏm ta tơlơi đaŏ yơh. Kâo hmâo yap brơi laih ƀing ta hmâo hmư̆ laih ta hlâo tih. Mô tô, kâo mô tô mă biă, klah čun mă biă. Công giáo anai. Tin Lành Phúc Âm anai. Tin Lành miền Nam Việt Nam anai. Tin Lành Maranai anai. Tin Lành, biă dah anŭn đaŏ Phật anai. Biă dah anŭn đaŏ pơkŏn pơkŏn. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ rơnŭk rơnua mă. Rơnŭk rơnua met wa ayŏng adơi hŏ. Yua dah ñu kiaŏ tui kơnuk kơna Việt Nam čăn klin. Bơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ kiaŏ tui Ơi Adai. Samơ̆ ta kiaŏ tui Ơi Adai anŭn, djơ̆ mơ̆ ta kiaŏ tui yang sat lĕ? Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ta kiaŏ tui Ơi Adai lĕ, ta kiăng jing sa čô mơnuih hiam klă. Ta kiaŏ kơ tui Ơi Adai lĕ, ta kiăng mơnuih ngă tum tơlơi hiam, brơi ƀơi anăp Ơi Adai, brơi ƀơi anăp ană mơnuih. Djơ̆ mơ̆ hă? Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh. Ta thâo yơh bruă tơlơi đaŏ ta hmâo mơnuih amăng phung djru đaŏ ta sat. Biă dah ngă khua tô pơyơr tha. Biă dah ngă anŭn hluh hơdră ƀu djơ̆ tha. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ană mơnuih ta dŏ ngă nanao hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă hăng kâo ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Laih pô tha sang yang ngă ƀu djơ̆. Samơ̆ ta dŏ kiaŏ tui mơ̆n. Laih wơ̆t ta đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ƀu djơ̆. Laih ta kiaŏ tui mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta jing met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh hĭn hă. Ta ƀuh hĭ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă ƀu djơ̆ hrŏm ƀing ta. Ƀuh ƀuh ƀing công an anai, kiăng pơdjai abih phung yu đaŏ kơ ƀing ta. Lĕ djă akŏ, lĕ wơ̆t kơmơi hă, arăng tui tuah, tui sem, djŏp anih anŏ ră anai. Ƀing ñu kiăng mă kơmơi, kiăng pơdjai kơmơi. Lĕ ƀing ñu kiăng mă kơmơi, kiăng lĕ anŭn, koh blang lĕ akŏ thơi kơmơi. Tui anŭn met wa. Hiư̆m pă ƀing ih mĭn lĕ djơ̆ mơ̆ hă. Wơ̆t gah ană čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ta ƀuh laih gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, gah Hội Thánh Thuần Túy, ƀiădah gah Hội Thánh pơkŏn pơkŏn tơ. Ƀiădah ƀing Việt Nam ñu kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Kiaŏ tui tơlơi phiăn anŭn hơget lĕ, kiaŏ tui tơlơi phiăn yang sat. Kiaŏ tui tơlơi phiăn anŭn hơget lĕ, kiaŏ tui tơlơi phiăn pơgŏ pơjuă. Ih ƀuh, kar kơpăt glaĭ dơ̆ng Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Tah ñu kiaŏ tui Pharisi hă, tah kiaŏ tui kơnuk kơna hă, ƀuh ñu mô tô Sêsar, đuaĭ kơ Sêsar. Ơi Adai, tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ đuaĭ kơ Ơi Adai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ta thâo krăn, lăm čar Việt Nam ta tih, dŏ tui gưt kơ Yuan klin yang sat. Wơ̆t hăng abih bang adơi ayŏng ta pơ čar Mi. Wơ̆t čar Finland, wơ̆t hăng čar Canada. Păt glaĭ, dŏ đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, đaŏ yang sat. Bơ lĕ gah ană Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Kâo păt glaĭ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng tơpul anai tơpul adih hă. Ƀiădah anŭn tha sang yang ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ tha sang yang ñu ƀu thâo pap brơi ôh. Lĕ kơ ngă hăng tơlơi ñu ƀu djơ̆. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ƀing ih jơnum lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ih hmư̆ hăng tơlơi ñu pơhiăp. Lĕ ih hmư̆ hăng tơlơi ñu ngă. Ih lăng kơñăm tơdah lĕ ñu đaŏ kơ Ơi Adai ñu ƀu hmâo ngă. Ană ta ƀlŏr ƀôdah anŭn hiăp tui anai hiăp tui adih met wa. Yơh ƀu hmâo pơčut. Samơ̆ ră anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo hluh, bruă kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ, ta đaŏ mơnơ̆ng hiam. Samơ̆ pran jua ta anŭn, đơđa ñu anŭn, hil nik tui kâo pô, hil nik, yua kơ tơlơi ƀu djơ̆. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Ơi Adai ñu hil tơlơi ƀu djơ̆. Samơ̆ tơdah ta ƀu anăm ngă tui lĕ ta rơbuh, ta rơbuh ta tơgŭ dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ hă? Tơkai ih hlŭ, ƀiădah klŭt lăm hlŭ. Ih suă lĕ hlŭ soh. Samơ̆ kơnh ih rao dơ̆ng. Tơdah ih ƀu anăm eng tơ kơnh ih juă dơ̆ng. Ih juă dơ̆ng kơnh ih rao dơ̆ng. Hrup anŭn. Ta hơdip ană mơnuih ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo dŏ lăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, Đêga kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ. Ka ƀu thâo hluh tơlơi đaŏ. Tui anŭn mơ̆n. Hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu lăng đa ƀu yôm. Yua hơget lĕ kâo laĭ tui anŭn. Tơdah pô thăng sang yang, ƀôdah tơdah pô hleng ngă ƀu djơ̆. Ñu dŏ ăt kiaŏ tui đôč. Samơ̆ ñu ƀu thâo mĭn ôh, djơ̆ hăng ƀu djơ̆. Lĕ tơpă hăng ƀu tơpă. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih kâo ƀuh, lĕ dŏ lăm čar tơpơngư, čar Việt Nam. Thâo yơh Việt Nam ñu tŭ juă, ngă sat hrup hăng ta hmâo, dŏ hrup lĕ Khua Yang Yêsu tŭ. Hăng tơlơi ană ƀơi tơdron har, 40 hrơi 40 mlam, yang sat thâo kiăng pơtrŭt kơ ñu ngă lŏm ta. Tơdah hiư̆m pă lĕ, tơdah ñu ngă hĭ, iâu hĭ, Ơi Adai, pơrưh hĭ ƀañ mi, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi ană ñu kơtang. Samơ̆ hrup anŭn, jing ñu Khua Yang Yêsu ñu ƀu thâo krăn, kơ ñu đaŏ ƀu hlơi ta. Laih anŭn đaŏ kơ yang sat anai. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai. Djŏp anih anŏ kơ ƀing ta. Kâo dŏ ƀuh. Ka hmâo tơlơi thâo hluh ôh. Laih anŭn bruă. Lĕ gah sar kơđi lŏn čar ăt hrup anŭn mơ̆n. Pô anŭn ngă ƀu djơ̆, pô anŭn yơh ƀing gơp ta kiaŏ tui. Pô anŭn ngă ƀu djơ̆ lĕ pô anŭn yơh ƀing ta tŭ jum. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn. Laih anŭn wơ̆t hrup anŭn mơ̆n, ƀing pô ngă ƀu djơ̆ hă, ƀing pô djơ̆ ƀu djơ̆ anai adih hă. Čô lĕ klah kơnung, čô lĕ pha djuai, samơ̆ kơnh kă pơal pơkŏn. Samơ̆ mông anai, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, mă bĕ tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Laih kơjăp bĕ, laih đĭ ai tui bĕ, kiăng ta mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih hơdơr bĕ kơ Ơi Adai ƀing ta. Laih tui anŭn mơ̆n, gir run bĕ mă bruă kơ Ơi Adai hiam klă, hăng tơlơi ban tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ta đaŏ, lĕ ta đaŏ ană tơlơi hiam. Ƀu djơ̆ ta đaŏ ană tơlơi sat. Ta đaŏ lĕ ta đaŏ ană tơlơi pơhiăp hiam klă. Ƀu djơ̆ ta đaŏ ană tơlơi hiăp čăt čăt. Ta đaŏ lĕ ta đaŏ ană tơlơi ngă hiam. Ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ anŭn tơlơi ngă čăt čăt. Ta đaŏ lĕ, ta đaŏ tơlơi hing ang kơ Ơi Adai. Lĕ hrih jing jom ta răm nong. Ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kơ kơnuk kơna Yuan klin. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo pơtă, lĕ kâo kiăng hiăp brơi kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh, hiư̆m pă tơlơi đaŏ djơ̆. Lĕ hiư̆m pă tơlơi đaŏ ƀu djơ̆. Đơđa ñu ƀu thâo ngui sô ngol ôh. Đơđa lĕ anŭn. Ta tui anŭn kơnuk kơna. Lĕ anŭn kah ta anŭn tui kơnuk kơna ta tui Ơi Adai. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ñu čih ƀiă đôč ƀơi anŭn. Ñu lĕ dŏ pơpă anai kơnuk kơna anŭn lĕ ta khŏm tui kơnuk kơna anŭn samơ̆ črăn ñu đôč. Samơ̆ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ta khŏm tui Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai ñu yap kơ ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ, yua kơ Ơi Adai hrih jing jom ta răm nong. Ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ană Khua Yang Yêsu anai, jing ñu ta đaŏ kơ ñu. Lĕ anŭn ñu djai pơala tơlơi soh kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Yang Hiam. Lĕ anŭn Mari lĕ pi kian brơi anŭn kơ anŭn Yang Hiam, hăng kơ ană Khua Yang Yêsu, lĕ ta đaŏ phung Yuđa. Tŭm tơlơi ta čih, tŭm tơlơi ta hmâo đŏk, tŭm tơlơi ta hmâo hmư̆, jing sa tơlơi yom phat. Samơ̆ đŭt nuč kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ta wơr hĭ, ta klŏm lui hĭ, ta kiăng ngă tơdruă, samơ̆ tơlơi đaŏ ƀing ta pơtô ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh. Khăp tơdruă, lĕ ƀu djơ̆ ta ngă tơdruă ôh, met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ kơnuk kơna Yuan klin lĕ. Kiăng pơdjai ta rĭm hrơi rĭm mlam. Samơ̆ ta dŏ tui gưt. Samơ̆ tơdah mơ̆ ih tui gưt anŭn Pharaôn anŭn, pơtao anŭn, pơtao anŭn, hiư̆m pă ih. Tơdah anŭn Nôa thâo ƀiădah anŭn tui hăng anŭn sar đeh muai thâo anŭn. Ƀiădah anŭn, yua ƀơ̆ng mơñum plơi pla anŭn ƀu ngă kông păn anŭn, hiư̆m pă ta mĭn. Tơdah Ơi Adai anŭn, lĕ anŭn, lĕ Khua Yang Yêsu čă, ih trŭn ƀơi lŏn tơnah lĕ, ih ngă tui hăng ta tơlơi kơnuk kơna. Lĕ ngă tui Pharisi. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ čih. Ơi Adai ñu hmâo pơtô, tŭm tơlơi ta ngă soh ôh. Ơi Adai ñu kiăng ta ngă hiam, kiăng gir, kiăng run, kiăng mă bruă kơ ñu hiam klă. Samơ̆ kiaŏ tui ƀing ta dơ̆ng, ta anŭn kiaŏ tui sar muai anai, wơ̆t kơ pô. Ƀiădah anŭn, ngă lŏm ta, ngă tơlơi soh. Samơ̆ tơlơi soh ta, ta ngă rơbuh, lĕ ta tơgŭ, ngă rơbuh ta tơgŭ. Anŭn tơlơi Ơi Adai ñu kiăng. Wơ̆t kơ pih kơ lăng ƀuh ƀăng đơ đam anih anŏ kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi đaŏ ta hmâo. Samơ̆ hrup hăng tơlơi đaŏ ñu anŭn kơ ta lĕ, hiư̆m pă kơ lĕ. Ñu ƀu thâo krăn anŏ djơ̆, ƀu thâo krăn anŏ hiam. Lĕ tŏ nao pơbrŭt. Yua tui anŭn kâo tơlăng lŏm ta črăn. Yua ta lĕ păt lĕ kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ka ƀu thâo kơm kŏ mơ̆n, ka ƀu thâo khăp tơdruă, ka ƀu thâo pơkra glaĭ tơdruă lĕ mơ̆n. Ƀai jai lŏn čar ƀing ta. Yua kơ kiaŏ tui sar đeh. Yua kơ lĕ. Anŭn lĕ tŭ ƀă drah hŏk met wa ayŏng adơi, kơđi lŏn čar. Lĕ anŭn tơlơi truh djai ană mơnuih. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, kâo păt glaĭ tơlơi đaŏ đôč. Tơlơi đaŏ ƀing ta ka ƀu thâo pap tơdruă ôh. Lĕ anŭn kơnuih ƀing tha sang yang ngă, mă bruă ƀlŏr, mă bruă lĕč. Lĕ mă bruă anŭn, ƀu thâo phe pho, lĕ anŭn ngă kiăng ngă kơdrưh ang. Ka ƀu thâo plih ôh met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh. Ka ƀu thâo plih anŏ săm tao. Kiăng ngă tui kiaŏ tui kơnuih. Lu mơnuih mông anai, ƀiădah anŭn kiăng ngă khua, kiăng ngă prŏng. Samơ̆ mông anai ôh met wa ayŏng adơi, kâo hiăp anai, ƀu djơ̆ kâo pơtô kơnơ̆ng kĕt ôh. Kâo laĭ anŏ tơlơi thâo hluh kơ abih bang ƀing ta, kiăng thâo ƀing ta thâo kơnăl. Kơnăl anŭn lĕ kiăng tha kơ ñem, tơdah ƀu thâo hluh kơ ñem lĕ. Anŭn lăng glaĭ. Tơlơi lăng glaĭ anai jing ba anŭn ta ƀing ta tơlơi hơdip hiam klă. Tơlơi lăng glaĭ anai kiăng ƀing ta kiăng thâo hluh, lĕ kiăng ta mă bruă djơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai, lĕ mă bruă djơ̆ ƀơi anăp ană mơnuih. Samơ̆ kâo ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai, dŏ ƀing Yuan klin dŏ kuĭt kai. Lĕ ta đaŏ, ƀu djơ̆ ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ Yuan klin. Ƀu djơ̆ ta đaŏ tơlơi phrâo hiam, ta đaŏ tơlơi sat ƀai. Tơdruă ƀing ta ngă sa juă ƀing, tơdruă ƀing ta. Tơdruă ƀing ta kiăng ngă prai hĭ tơdruă ƀing ta. Wơ̆t ih ƀuh lĕ, kơnuk kơna Yuan klin ngă ƀing ta ră anai. Ñu pơdjai yơh kơ ƀing ta, ka čơđăp lăm pran jua kơ ƀing. Samơ̆ mông anai tơdruă ƀing đaŏ tơ̆ng, tơjuă glaĭ ƀing đaŏ tơ̆ng. Lĕ tơdruă ƀing đaŏ tơ̆ng mă bruă ƀu djơ̆ ƀu thâo pơkra tơ̆ng. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ta rơngot biă mă. Mông anai tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anŭn ih dơr yơh. Tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ hiam, tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ klă. Laih tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ sĭt, tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ ƀu sĭt. Tơlơi đaŏ sĭt, tơlơi đaŏ ƀing arăng ngă tŭ juă. Tơlơi đaŏ ƀu sĭt, tơlơi đaŏ tơlan hông hai. Mŭt bĕ pơ amăng čang kơniă, či ba nao kơ tơlơi hơdip. Mŭt bĕ pơ amăng hông, či ba tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Mơ̆ tơdah, tơdah ƀiă ƀu nao ñem. Samơ̆ kâo kơƀah mơ̆n tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ hăng tơlơi thâo hluh kơ đôč anŭn. Samơ̆ brơi ƀing ih lăng glaĭ. Laih abih bang ƀing ta. Ƀu djơ̆ mông anai kâo hiăp, ƀôdah kâo hil ƀuh lĕ ôh. Yua dah anŭn kâo laĭ pơthâo abih bang phung djuai ania ƀing ta kiăng thâo hluh. Yua hơget tơlơi đaŏ hiam, tơlơi đaŏ klă. Yua hơget tơlơi đaŏ ƀu klă, laih tơlơi đaŏ ƀu hiam. Tui anŭn, tơdah lĕ anŭn ta dŏ nao ngă hmư̆ nanao kơ tơlơi phiăn Yuan klin, sĭt nik ta dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt nanao yơh. Laih ta dŏ mơ̆ng tơlơi soh. Ơi Adai ñu pơtô kơ ƀing ta, Khua Yang Yêsu trŭn pơ lŏn tơnah anai, ñu ƀu tui git gai ƀơi lŏn tơnah ôh met wa ayŏng adơi, ñu git gai Ama ñu. Hrup anŭn mơ̆n ta ră anai. Anăm laĭ ôh kơ ta huĭ, anăm laĭ ta huĭ hyưt, brơi Ơi Adai dŏ lăm pran jua kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng lơ 1 blan 5 thŭn 2022. Tui anŭn ƀiădah mông anai mơ̆ng akŏ blan, laih wơ̆t hăng mơguah hrơi tơjuh. Kâo kiăng ƀing ih pioh mông brơi kơ kâo wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Kiăng thâo krăn thâo hluh bruă kơ ƀing ta. Mă bruă đĭ ai, laih thâo sŭ tơña glaĭ, thâo pap nao rai, laih li tơdruă. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing gơp ta ƀu li tơdruă nanao, samơ̆ sa hrơi Ơi Adai ñu či laĭ glaĭ. Tui anŭn tơnap biă mă yơh, met wa ayŏng adơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo hmâo hơget ôh hăng tơlơi pơhiăp. Tơdah ih hiăp djơ̆, hiăp hiam, ih hmư̆ lăm pran jua kơ ih đăng ký kênh, laih chia sẻ nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră dơ̆ng mông anai ƀing pôlis công an kiăng yua pơdjai gơmơi. Samơ̆ kâo kơnang kơ Ơi Adai abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai hơ̆k mơak amăng hrơi anai, met wa ayŏng adơi kâo pơčeh, laih anŭn kâo kơ Ơi Adai tŏng hơbĭt abih bang met wa ayŏng adơi.